Malawi Today. Nkhani yozizilisa nkhongono, nkhani yombesa chisoni imene adakumana nayo msungwana uyu amene amazitchula kuti Lupe. Dzina lake ndi Lopez. Mtsikana amene amakhala mdziko la South Africa. Iyeyu akulongosola nkhani imene adakumana nayo, nkhanza zomwe adakumana nazo ndi mayi ake omupeza, stepmother. Ndinabadwa mu 2000 ndipo mayi anga anamwalira 2000 yomweyo, 6 months after I was born. I was born in July, she died in December. Yeah. Nkhanza zimene adakumana nazo msungwana ameneyo ndi nkhanza zombesa chisoni kwambiri. Pena nkumazifunsa kuti koma nkhanza zimenezi amachitadi ndi mzimayi woti anabereka amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Tikupemphani kuti nkhani imeneyi muimvere mwachidwi mpaka kumapeto. Omweyo, 6 months after I was born. I was born in July, she died in December. Yeah. She left me when I was 6 months. Oh my God. So, amene anandilera from there, anali agogwanga, and kwa ineyo amene ndimakulira mangoziwa zokuti agogwanga ndi mayi anga. You know, mwana akabadwa amene ukhala nawo, amene akukonda, amene akukusamalira kholo lako, mwana ukamakula umazizoti awa ndi mayi anga. So ineyo mazozoti mayi anga ndi agogwanga. So mayi anga nasiyana awiri, ineyo kwathu ndinomaliza tonse asikana. Yeah, so tikukhala ndi agogo athu makhala kunkhata pa muzi kwathu. Kumalo umene kundendi kumuzi kwenikweni, kumuzi kumene iniyo mungaganize kuja kuti kulibe magesi, kulibe nsewu olo galimoto inafe tinaiziwa ndithu. Mwina tili ndi zaka kaya ndi 5 sitimaziwa zoti kuli magalimoto kuziko kuno. Yeah, so kumuzi kwathu ndi kumuzi kwenikweni kuja kuti timakatola nkhuni kumapiri, timalima zambiri zimene zimachitika kumuzi, kutunga madzi kutali, skulu kutali. So because of these limited resources za kumuzi, bambo athu in 2007 anatitenga kuti azikakhala nafe ngati anawo, kuti azikatilera. And amene inali zoti bambo athu akwatira kale mkazi wina and ali naye mwana, and I think mwana amene anali, I think she was 3 by then. Yeah, if not 2, I can't remember. Yeah, so wanazota akwatira. Ifeyo ndisaname, we were excited at first kuti tukakhala kwa bambo athu kutaoni chani, ife tinkangova kuti bambo anu ndolemera chani. And kulemera ifeyo by then timaona kuti munthu amene ali ndi galimoto, kaya nyumba, basi muziwa kale kamentality kakumuzi. Nde titafika makhawo kawa, bambo athu amakhawo kawale 2. Ichinyumba ndithu chazonse momo, ife kutione muli screen, ndi kuti tichigali moto, kumata ndola baba andadi ndolemeradi. Masiku amene timangofika ndi we were so excited. Night pasandithu marumu athu, vanali wanchito, ife bambo athu ndolemera ya chinyumba, wanchito, ndi bambo athu ndolemera. Maphunziro wa skuli nake amati Harvest Temple, nthawi imene yoyo inali Pakawale. I think it opposite Kawale primary, I think. Yeah, kumene kunali ku private school kwathu. Nthawi imene yoyo anthu amavala ma uniform lekuti kajuzi chani zabwino zija. Ifeyo azathu aja kumawasiro ta mwina tayamba umene atigulirabe uniform. Kona basi masiku nkumapita no uniform, no sapato, tumayenda wapasi kuchokera Kawale 2 kufika ku school kwathu. Yet adada nani galimoto enda madusa kupita mtauni, amadusa pa skulu pompo. I don't know, kuti it was maybe about time mwina silinga vesese ifati nali ane kumefe every day tangu kufika ati mwina wiki mweyo. So tipa kwa mbali wanchito zimene zo timangoziwa poti munthu timamuona kuti ndi wanchito by the title yokuti ndi wanchito. Ifeyo I was 7 years old, my sister was 10 years old. She used to wake up mama wa 3 a.m. if not 3:30. Tizika sesa banja, ndipo nali zimitengo zoti zinkagwesa zimasamba zakaliya zicho.
tisesesese timalize kusesa tisuke zimbale titungire mazi muziwa kale mazi ulongo jamasiya pena chande titungire tikamaliza kutungira mazi ndekuti timungese mwana phala sometimes everything that you can think of njiro zapakhomo kena ngatisambe mazi ozizira guys mazi ozizira amene kuzizilira ulilongwe guys mazi ozizira mazi amene oluma aja ngati kuti anali mu freezer aja ndikuti tisambe tizipita ku school tienda wapasi barefooted anzathu onse ku school atavala ndikunali school ya private iyi inali ya private avala ka school uniform kuchokera papazi mpaka na pamutu ifeyo no school uniform nde mastenewa amati adada akatipa sandrama yojira ku school nangasiya amene amayambira kunyamuka pakhomo dadadi iwowo alo chipinda kwathu mwamoti chabwino ngotilanda ndramayo koma kuti koka makutuwa koma kuti tsina koma kuti mmenyesa kuchikhoma koma kuti phaphatiza mambama kuti landa ndrama ija not ife ku school daily kumapita opanda ndrama yojera muzokale ma school makhala tizakudya ndithu nthawi ya break ija ife osagulako tilibe ndrama tingagule anzathu tizisira gula tima freezers timashima anga popcorn oh god ndio ife zingo yangana ndangokhala konafo kunayang'anira ndio tiweluko school ndio school mene kuku timakulu makhanga tisoma afternoon classes koma ife afternoon classes kusiri mapita ku afternoon timazozo siti kadya ndeti ngodikira ndeti madikirira ma classes anthu abwera wapita ku lunch abwera tikena ngano tiweluke cha ma 40 enda pasi tikafika ku nyumba kungolowa pa gate thupi limene limanjenjemerera sisili limachita kuyima ali mantha kuti tafikaso ife kuzenjera mikango lija tafikaso ifeyo munkamwa mwa njovu muja kunyumba kwa bambo watu komati manjenjemera tikamangolowa guys and I can feel it how I used to feel. I was super scared tilo wa nyumba ndoti timasiku tochepa pa wiki baja mwina 2 days a week or 3 days a week timafika kwa kunyumba osatipezera kwa kachifukwa ndoti tidya koma nthawi zambiri amatipezera kai kachifukwa kena kaziri suudya kachifukwa kake guess what zovala zada akwai tatuwa mapazi tisatuwe bwanji tukuyenda Beya long distance kuchoka Kawale tu kufika pa Kawale timayenda Beya mapazi atu asatuwe bwanji tiende bwanji amatipezera akangotiona kuti kaya mapazi atu wandeta lowa nyumba muja kuti mapazi atu atuwa koma mambama koma machita kumenya anali ndizikhadabo amachita kumenya mbama chonchi koma kukala kumasoko oh guys ndinali ndizipyera kumasoko thank God I was young ini zambiri zinapita kukhutu kwanga kukumazaza zilonda kumachita kutuluka zimagazi all the times amene ndimasinidwira makutuwa makhadabo amachita kudinda kuseli kwa makutuwa ndero amene popo ndikuvitiriza kuti saga yoti tikamabwera ku school tikamawoluka ku school zimene zimachitika atipezere chifukwa atadesa ndekuti zovala mapazi ada mambama koma kuti menyesa khoma amatha kutenga manja awa chonchi ndi miyendo kuti nyamula chonchi ngati manja amangira kusogoloku ndikuti miyendo chonchi kuti nyamula chonchi koma kuti menyesa pasi kandika ka 10 times kukati lokera kuchipinda akuti simudya bambo athu akaweluka ko mwachangu ntchito mwachangu ndoti around 6 pm 7 pm ndekuti aweluka ko mwachangu amene posima isanapye ndekuti tidya sima no matter what koma bambo athu akangochedwa kunchito amayambira tusimudya ndekuti sitidyadi akati siya kuchipinda akatikira chimachitika nthawi zina zosekesatu atikira kuchipinda kuti sitidya then gali moto ikangoti popa gate kuti bambo athu akubwera koma amene amathamangira kuti segulira kuchipinda mayi amenewa koma amene amati amalolera kuti anthu ena apakhomo mopo sima wakaseyo chepe cholinga nanga sisimeja nawele sana tiwelengere ife anthu awiri nde bambo athu atulukira mwachangu amwina nthawi yoti akugawa ndoti apasa anthu ena aja kasima nanga si inali yochepe apasa tasa cholinga kuti akokere kwa ineyo ndi m'bale wangako zimapezeka pena sima yochepa zindiwo zambiri zakaliya zija ndero pamene baja dadi sadabwaposo kanthu tidya timaliza tikagona pamene ndo tapulumuka pamene ndo timachita kuimba haleluya kokagona koma timachita kupemphera kuti mzimu wa mayi wathu ifeyo uzikhala nafe ndipo uzitifungatira pena paliponse guys timangokhalira
pamene unati mapita kuchipinda ndi joy kuti apapo ndeza nditegera tadya. Thank you Jesus yo Kristu. Let's continue with the part 2. Hi guys, part 2 ya experience ya moyo wanga ndiya stepmother. So amene simunaonele part 1 kuti mumvesese story yonse bwinobwino mukunena muonele part 1 guy, then you're gonna come here. So tikupitilira komano tisanapitilire ndifuna mudziwe cholinga chimene ndapangira share story yanga. This is just part of me healing. This is part of me trying to let go of my childhood trauma. Komanso, I just want to inspire other people because I know most people can relate to my story. And I know kuti ana ena amasiye paka nalipanopa akudusabe muzindu zomwe ineyo ndinadusa. So I just want to give them hope. Kuti one day is one day. Situation imene akudusa muleloli azani na story yake like I am doing today. And izatha ndithu. So story yanga ndikuyamba kumene ndayambira mpaka na ndipitiriza kuti ndinachoka bwanji mu situation imene. So tukhalabe as I said pakhomopa panali atsikana atatu, mwana wawo wopeza wa mayangawo, mwana wawo wa assistant awo anali ngati nisi wawo, kenaka panali mtsikana wina amene anali wantchito amene ife timauzidwa kuti si wantchito wathu. Ine sister wanga si wantchito wathu koma ndi wantchito wa mwana anali wang'onoyo. So samatichapira wantchito iyi, samatipangira china chilichonse ife, china chilichonse timazipangira tokha. Timachapa tokha zovala. Mind you, I was 7 years old, my sister was 10. Zovala zathu timachapa tokha, china chilichonse ifeyo timazipangira tokha. Yeah, so if you can look at me, palibala ndithu mpaka napanoka matibala kamati chipyera apa kamwa wanga musemu. Bala limene lili anandiluma galu, pakhomo pathu panali agalu ankagona pa sitting room. Sorry guys, ankagona pakhonde koma material agali moto. Ndi mama wina lonse timafunika zoti tizikachosa material agalu acho. Nde ine sikuti ndinapita kuti ndikanchose galu material. Galu jenango ndiluma pakamwapa koma magazi anashushe. Ndi nthawi imene inali zoti akukoloka pa sitting room. Ndekhonde ndi sitting room zinazo ukangolowa chonchi ukangotuluka tingoti pa sitting room makhala ngati zoti kutulukira pa khonde. Ndene nadumpha kuja ndiululuja kuti galu like ndazizimuka yandiluma ndikulira galu wandiluma ngati ndikudumphira nyumba muja ndana zoti akukoloka kumene. Koma guys, I don't know kuti she understood what I was crying about. I don't know kuti mwina sana mvese zomwe ndimakuwa ndimalirazo. Koma nangotenga chikolopa chicha kuyamba kundimenya ndi kuti ndikutuluka zimagazi. Akuti ati ndikudesa nyumba ndi zimagazi zija. Koma kundimenya ndi chikolopa chicha, koma kundimenya ndi chikolopa chicha. Ndikundifusa no after kuti chichitika ndi chani magazi akutuluka fanya kuti galu wandiluma akuti udikire bambo wako achoke kuntchito azakutenga kutenge kuchipatala. You know guys, galu akakuluma mafunika immediately uzipita kuchipatala. Koma ine anandizota ndidikire bambo wanga nditenge apite nani kuchipatala. Ndilandikira ndithu, I don't know. Koma it was around in the afternoon. I think inali lunch time. Izi zinachitika mama onse anapita school. Koma no anandoza ndidikire bambo wanga kuti azanditenge kupita nani kuchipatala. Ndinadikira abambo wanga nanditenga napita nani kuchipatala tinachoka kuti kauchita tinabwerako. Sure. I remember siku lina lake ndinapita kwanzanga ngati kuti 2 gates. Then the third one amakhala timaphunzira limodzi koma timakhala line imodzi ya manyumba. Ndeti nawo zosewera zana zomwezi kuti kasewelezana. Then iyeyo nthawi zambiri ankafuna kuti sewelera kwathu. Nkamuza kuti kwathu ndizovuta sungabwere siti malole opitisa zinzathu basi. Ndesi kunake wanachoka napita ati kaya ku zinthu za church. Amapita ku church masteniwa amapemphera ndithu. Abundant Life Church ka. Ndeko nali zinthu za zimayi zomwe zamagulu za zimayi za after church zinthu za kumpingo. Nabiza umwayi nabira kokasewera. Ndene nimaona mazodeire kuti amauluka nthawi yakuti. Nthawi ije itakwana ine nabwera kunapiza zoti iwo ndamene ayambira kufika pa khomo koma sisi langa linayenda. Koma thupi ndinanjenjemera koma anandikokatu. Ayamba kundimenya unapita kuti ukanditsekera chipinda. Koma kunditenga panali chi freezer, chi deep freezer, I remember chinkagwira shoko chinali pa dining set. Pa dining room, I mean, not say sorry. Pa dining room.
ananditenga ukandiponya kuchifuriza chinandiponyera uko chinandigwira shoko kuyamba kundina niwe ungofa iwe unapha mai yako umabwera kuno kuti uzisandivutisa ine kuyankhula zinthu zambirimbiri. And mind you guys, ineyo chibadwire siningazo zoti mai yanga anamwalira pachandani na kupatu wanu kuti ninkaona ngati agogo anga ndi mai yanga. Master niwe ine anandiziwisa kuti mai yanga anamwalira. She was telling me again and again kuti ineyo ndine mfiti ndinapha mai yanga and I am there to kill her as well. That bwanji how? Nimalira every single day. Nimalira ndi sister wanga. I don't want to talk much about my sister, but my sister was the most hated one. Bola kopena ineyo. But my sister amati kungomuyang'ana maso ni maso kungophana maso ndio kuti amenyedwa atibulidwe suja ukamukira. So andena mafusa mpatu wanu kuti ndiye bambo anu simu mawauza fuso limene linda fusilo kambirimbiri. Koyambilira kweni zitango yamba uchitika ifeyo like you know nange we excited afika utaoni. Masiku ambira tango yamba kuchizitango yamba uchitika tayamba umenyedwa tinkanena kwa bambo atu. I do remember very well. And titango nena kwa bambo atu the first time. Bambo atu ananga wafusa ngati kuti mwina afinga anayambana. Mawa lake ndiye anati menya zeni no kuti atitika nini bwino ndiponso tikakanena azati menya. Kena kama siku ena tinayamba makhala chete. Masiku ena zititaona zikungopitirirabe. Tinani nabe kwa bambo atu. I remember there was a time we also reported to our dad. And anayambana nditu. Mama wake dada atapita kunchito tinamenyedwa siti napita kusikula natikira uchipinda naito neza mukazi wangu nena so ndiza kuphani. They we were so scared. No. From now on we won't be telling our dad. So whatever was happening, you should know my dad was not aware. Hi guys, this is story time part 3. Yeah, experience ya mwanga ndia stepmom. Yeah, so tukupitirira tinalekezera posi ya kuwauza bambo atu pazinthu zonse zimene zinkachitika pakhomo. Tinasiya because tinaopsezedwa kuti tikazauza so bambo atu azati menya ndipo azati phande. From there tinayamba kuopa kuti tingafe tidakaliana. Guys, ife every day tinkangopempherera kuti ngati dimaya athu anamwalira mzimu wawo ife utangotinyamula kukatisiya kwa gogo athu kumene tinkakhala mwamtendere, kumene tinkapanga china chilichonse chimene tinkafuna kuti tili pa khomo la makolo athu. Koma ukuku ife kunali ngati I don't know kuti ningapereka example yanjo timangofuna siku lina lake miracle ina yake itachitika kuti tichoke mu situation imene iyi. Yeah, I remember ine pa khomo la bambo anga. I don't remember the day imene ndinakhala kopa sindikuonera TV imene anthu maonerera ma TV manyumbamo. And chinthu chimene chichi chinandipangisa ineyo kukhala munthu olimbikira every day whatever I do. Kuti ineyo one day ndizakwanisa kugula TV yanga. So fire nyumba mwa bambo anga. Don't remember the day that I sat down mwa ufulu bwino ndikumasuka kuti ndakhala pa sofa ya nyumba mwa bambo anga. Chimene chimachitika njoti tikajesema ya mazulo muja akamaliza mapita wasiku mukaonera kaya music splash zinthu za managerian something like that akaonera TV tingoti amandita ana ineyo kuti ndizikapanga massage. Ndikamapanga massage nthupi ndiye kuti ndayimirira ndikakhalako pasi sindimaloledwa kukhala pa mpando ndimakhala pasi ndiyetu pa cement kuzizirirenji ndiye ndizowapanga ndizoongola timatoes ndikangophuluza kuti mwina ndakadekha ndakamaso anga adekha kusikilini mpama imene ndimalandira kukagwera naye uko. Only God knows mpama imene yoyo. Lese pa TV baja ndikuwapanga masajiwo pali china chake chosekesa ndangoseka nawo ndimalandira mbama koma kukutu muli njira yonse ukandiperekeza uchipinda tati ndikakuone. Nthawi zambiri akangova galimoto kuti kubwera pa gate adada kulowa nyumba amakatitenga ari kukatika pasiri kuno mundu kuti ndikuti kapa mpando kwa mama seconds amene adada alowe aja tikhale pa mpando kena aziona ngati kuti tinalipo basi pamene kena amachika kuti pasa sign kuti vita tizikagona bambo athu at least apanga register tiona kuti nakhala pa sofa. Izi zimachitika every single day of our lives. Adada akagula zovala akangoti atigulira kuchovala cha mushopu kuti agula zovala mabweresa mazulo atipasa jempa zako izi sister wanga sampasa pita nimukayese uzipinda kwanu kena mukayesa mubwere mundiuze kuti zakukwa nani. Amathamanga utiperekeza uchipinda kuja ndikuluza kuti mwauze bambo anu kuti zovala sizina kukwaneni zachepa.
mukangopanda kuauza ndi kumenya ndi kumkhaula ndi ife timaopatu timakauza bambo athu zovasi zinatikwane zachepa basi zovasi zimatengedwa ndi kumpasa mwana wakwathu. Ife zovasi zimene tinabwera nazo chokera kunkhatambe ndi zovala zimene timakhala nazo tinalibe kuti atate gulira kuchovala cha nyowani ndi kuti ndinama zovala zonse timalandidwa. I remember siku lina lake panaphikidwa chinamang'inawa tuchokera ku skulu ndi sister wanga asikana amene amakhala pakhomo wanimanena zoti wina yanali mwana wawo amasteniwo wina yanali nisi wawo wina wantchito anatiuza ana mapapete ana mabwana bambo anagula mang'ina akuti ati inuyo mudye mwakuti nonde mwana mabwana chanje iwo anachoka kayana apita ku banki nkhonde kayana apita kuti amapanga za magulu za zimayi za kuchechi chani iferu anatigawira tiziboda izimudye chanjana sikana mimi wawa I don't know kuti kumene aliko mulungu akuti nawo chani kana napanga nawo chana don't know kuti gaira ifeza kudya zija masteranja kungo anaita kwadikirira kugeri kungobwera kwazo ana ajapa ziboda chonchicho ifera misa munatiti anina zoti tije titachokera skulu munatigawira kuti tije zakudya inu asikana aja lero nangoziwa zoti anawo atibulidwa anatitenga masteranja kuti kokanza ba sister wanga zanja inewo kuti ikati manja chonchi kuti kokera kuchipinda kuti goneka mabedi ndikuyamba kukwapula one by one ndichilamba koma tinali koma asikana anadumpha mukolido kusangalala kuti tamenyedwa asikana atatu awawo lori fe tinalira ndi chimene chimachitika pena adada akangobwera mochedwa pakhomo ngati around 11 like nkamene apenga adada mamamu wake akaka mchito kana pita kule koma makati tenga ife chipinda zoti tagona guys we don't even know what's happening we don't even know what time it is kuyamba kumati mmenya kumati sina akuti bambo anu alikuti bambo anu ndahule koma kuti mmenyesa kukhoma koma mitu yathu yamachita kuyombanisa pakati pa chonchi bambo anu azinuye ndizizuzika ine pano bambo anu akupanga uhule bambo anu alikuti amayankhula zinthu zambirimbiri ati zopanga Chris bambo athu kuti maybe he's cheating ululu wonse umathera pa ife ndiye kuti nanawa tiita kuzuka kunkhope kukuta tupa lero tizusidweso pamene poko cha mathiri tisesesese rutini yomwe ija tisange mazozizira kumapita ku skulu tiyenda wapasi kuzizililenji kulilongo abale cha mujuni Julai koma ife tinalidolo majuzi zova zimene nachoka nazo kunkhatabe zinazo zayamba kung'ambika chani nthawi zambiri zaiseti ku skulu chakudya sitimatenga lunch box ndalama matilanda yodyera kupapasanawo yo asikana atatu ndinanena aja amachita kusangalala ifeyo siku lokuti tapalamula amene satipezese milandu tipalamule timanidwe sima ndamaita kutimba nyimbo wina saibaka chanchana lisuinyanga lero kumati panga masoto suinyanga makati woza uchipinda kumati kachitse kwati kusegula kumati panga chonchi sumudya nasi life makhala. So this is part 4 of my life experience with my stepmom. So guys, kunena chilungamo experience yanga nda stepmother ineyo inanipanga traumatize. Ndiwo childhood trauma imene ndili nayo ndi experience imene imanipanga affect muzinthu zambiri ndisaname pena ndinapezeka zoti usiku nimazizimuka kuyamba kukua kumalira kuti ndisiyene like akamani menya muja masini ngati amene aja pena chikumbumtima chake chimatha kundibwerera ngati ndikuziona ngati zikundichitikira nde ndimakhanga ndikulota koma ndimapezeka zoti physically I'm really doing it kuthawa ndithu kukakhala pamalo kubisala kuti musandipweteke mukundipweteka ndisiyene all those things zimandichitikira ndithu once in a while komano zimandisoyesa mtendere and ndaisera mutha mwakanze uzipemphera chanchani ndaisera ndithu ndimayisesa komano it still haunt me, you know, ndimakhalabe munthu wamantha pena yeah. So tingopitiriza nthawi ina yake agogo athu amuna anazabwera ku skulu kwathu atabwera ku skulu kwathu napezeka zokuti ife tinali klasi mchija nangotitana Jennifer kuitana na head office guys titangolowa mu office mwa head maso ndi agogo athu amuna amene ifeyo timadziwa zoti ndi bambo athu nthawi yonseyo komano after titauzidwa kuti si bambo like you know many zinthu zinakhalira as I said kuti sitinkazi okuyambe
kungo waona abambo athu wa amene ali agogo athu amuna. Guys, ntendele in the joy, that happiness that we long, we cried for, we prayed for, we dreamed of. This was like a dream come true, because we were always praying for a way out. We were always praying with agogo athu abwera zatitenge, and this day we thought like he's here to take us with him. Komano zinapezeka tinangowaona koma tinasangalala, koma tinadumpa kukawahaga, koma tinalira, koma timachita kulandizana kuyankhula story. Sister wanga kuwauza ineso ndikuwauza amachita kukanika kuti ndivele ndani, kuwafotokozera china chilichonse chimene ndimakumana nacho, kuwauza kuti agogo chonde titengeni, we want to go home, please take us home, munatika manja mwa Farao, chonde titengereni back ku Israel. Agogo athu anati, unfortunately I'm not gonna take you guys with me. Bambo anu sangalole, inu ababa nakuika ni school yabwino, at least mu private, and all those things that my grandpa was excited about, zabwino, like kuti abambo athu ngolemera and all those things. And anatuza tendikaone kumene makhala tinawauza agogo athu kuti inuyo musapite unyumba ifa amayi daily amakunena nzoti ndinu afiti, munapha mwana wanu amene ali mayi athu, nde inuyo simungapite kunyumba. Tinawalesa kuti musapite, akati menya ifeyo inuyo tikakakuonesani komwe timakhala. Agogo anga analimbikira mpaka nati tinawatenga tinapita nawo kunyumba kuja sana wapase moni komwe, the vibe was not vibing. Agogo athu anatitengera ifeyo usipa, you know ifeyo kunkhatabe tinazolowera kudya usipa, nde tinausowa. He knew kuti anawa usowa usipa, natitengera usipa, nde we were so excited kuti tidya ku usipa finally chantani wakumuzi wathu. Agogo athu kungopita tu mazulu, amayi aja anatitayisa usipa tisapheke mapoto awo. Agogo athu abwera ndi ufiti usipa awo, ayikamu mankhwala kuti awaphe, ifeyo ndi afiti, agogo athu ndi afiti, koma anati mmenya, anati tikhuzumula usiku umene wowo, ndakayika ngatiso tinadya sima. Nde ifeyo, you might be wondering kuti nde agogo athu atapita, no, what happened? Usiku mena agogo athu anapitawo, ndipo sitinagone, thinking kuti basi tiketi yathu yapita, ababa we lost hope kuti ifeyo situation imene hii there is no way out, ndipo sitituluka. Nde we started like kungochivomereza, koma timalira rudeila kuti ababa basi ifeyo ukulibeso zoti tichoka. So I want to tell you guys something, and this is very disturbing, disgusting. Something that happened that I will never forget. It's not like I'm trying to keep a grudge when I say never forget. Command the experience it's like my lowest point, something that I've never like kuchiganizira pa moyo wa mundu tichingachitikolo ino simunachiganizire po tichingachitikolo komano ine chinandichitikira, and that's why I want to talk about it. As I said, kuti nyumba hii inali ya self-contained toilet, inali nyumbamo, ndi toilet inali kufupi ndi chipinda changa, then chipinda cha dadisho pakati panali ngati kakolido choncho. Nde iwo ndine tinapambana ntomu pakolido ine ndichokera toilet, eno toilet ukuku ineyo nditalowa ndinapezamo chinthu ndithu. Number 2, you know what I mean? Ndinachipeza ndithu floating, inekuyesera kuflasha sikizalowa, chinali chachikulu beyond repair yoti nemwe wanga wose sinachionepo chinthucho, and I don't know who did it, and ineyo patha zaka zambirimbiri, and I can still say that I did not do it, it wasn't me, naneso ndinachipeza momwemo. Chinthu chichanesera kuchiflasha sichinalowe, ine nangopanga zimene napitira kuflashabe zanga zija zinalowa, koma chinthu chija chinakakamirabe. You know there is something that doesn't wanna go, that one. Ayo ndine tapambana mukolido, anandita natangolowa iwe chijeni nyo, nango zila kuti amabande yalakwa. Naito njenjemera guys, nabito mene banja kuti ichi ndichani chinyasi chakochi, umfende kuti chimpama ndisana yankhe nkomwe. Nukuta, it's not me, ineso ndachipeza momwemo sindinapange ndine, akuti ndiweyo usakane, ndiwota kundimitenga chimutu chimaka nimenyesa pa chitoilet, chintondo cha toilet chichi. Ndiweyo chitsiru garu nyani, tachosa zinyesi zako umve basi, chimwana cha umve tachoneleni. Ine kuti, sine, akuti uchose nde basi nangozuka, kuti ndikatenge chintengo, mwina ndichitaka se chinyenyeke chilowe. Undikokabe akuti ndisatenge chintengo ndikupita kuti tachosa apa ndikuti kunditengeza njiranga ndikundilowesa ntoilet muti tachosa tachinyenye chinyasi chakochi.
Guys, I'm sorry, but I did it. I did it with my hands. I did it with my hands, guys. I did the worst thing that I've ever think of pamoyo uno kuti chinthu zingachitika. I did it. Napanga ndi manja anga ndikufulata zinafulashika koma namba undimenyera konko unditengera zimajiki kaya zimavimu kuti ati ndisambe manja ndini waumve koma kundimenya kundinyoza kuchita kundikoka kukanditaya panja ndikuti panja and from there anandiuza kuti ati kapu ndisamagwisa ntchito makapu like mene munthu mbakhomo mesa magwisa kapu ina iliyonse ina nandipasa kapu yanga mbale yanga ati ndisamagwisa ntchito mbale zawo kapu ndisamagwire makapu ena ine ndiwaumve manja angawa. Almost a week zinachitika zinthu zimenezi ineyo kundipangira kuti china chilichonse ndisamagwire pakhomopo chifukwa choti manja angawa ndaumve ndinagwira nyasi zoti andigwirisa okha. Tipitilire kupati ina